Hello Minglaba, welcome to Vincent, and in this video I'm going to be covering where you should start if you want to study in the UK. What kind of schools do you need to look at, where should you look at, and how do you apply, and what are the processes to get to the UK. So I'm going to be covering all of that in the video, and before we get started, let me do a little bit of introduction. My name is Vincent, and I've been in the UK for quite a long time, 6 years. I've been here since 2018. And I'm still a student. I'm currently in my final year of studies. So I'm a university student who is studying mechanical engineering at Imperial College London. So I'll be helping you guys out on how to find the right place, find the right school, where to look at it, and what are the processes for you to get to the UK. Before we get started, just a little disclaimer, which is I'm going to be using Myanglish in this video, so that will be both Burmese and English at the same time, because I'm quite fluent in English and it's easier for me to, put my thoughts out there. So yeah, let's get cracking. Alright, so the first thing is, what do you want to study? So the type of the course or the type of the study that you want to do is really important. There are different types that you can go to. Like first, let's climb up from the bottom to like the top. So bottom will be primary or like secondary, high school, and then afterwards like sixth forms are general like level 12 or 13 someone's calling me shit. A few minutes later. Apologies, I just finished the call. So yeah, where was I? ကိုရွေးချယ်မဲ့ course ကအရင်ရေးကြည့်တယ်ဘာလဲဆိုတော့ကိုပါတက်ချင်လဲဆိုတာပေါ်မူတည်ရဘာလဲဆိုတော့ကိုပါတက်ချင်လဲဆိုတာရွေးချယ်ပြီးတဲ့အချိန်ကျလို့ရှိရင်ကိုဘယ်လောက်ကြာမလဲဆိုတာလည်းပုံမှန်မူတည်ပြီးတော့ဘယ်လောက် budget ဘယ်လောက် percent တက်နိုင်လဲဘယ်လောက်ပေးပြီးတော့ study လုပ်နိုင်တယ်အလုံးမလဲမူတည်တယ်အဲ့တော့ခုနကကျွန်တော်ပြောလို့ bottom ကနေပြီးတော့ top ကိုသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် primary ရှိမယ် secondary ရှိမယ် high school ရှိမယ် high school ပြီးသွားလို့ရှိရင်10တန်းလို့မို့10တန်းရှိတယ်10တန်းကနေမှ IGCSE O level ဖြေရတယ် O level ပြီးလို့ရှိရင် there are two choices. There are more than two choices, but generally in the UK there are two choices. So you can either go to foundation year တက်လို့ရတယ် foundation year ဆိုတာ university မတက်ခင်တက်နှစ်မဟုတ်နှစ်နှစ်တက်ရတယ် foundation year ဆိုတာသူက level ညှိရပါလေ university ကိုဝင်လာလားမဝင်နိုင်လားဆိုတာ foundation year တက်လို့ရှိရင် university automatic ဝင်တယ်တက်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ foundation year တစ်ခုရှိတာကတော့ university ကိုဥပမာ top university တက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ foundation year တက်လို့မရအောင်ဘာလဲဆိုတော့ top university ကပြိုင်ဆိုင်များတယ်ပြိုင်ဆိုင်များတဲ့အတွက်ပြိုင်ပြီးတော့ရှောက်ပြရတယ်ဒါပေမဲ့ that's one way foundation year and second way is through A levels so A levels ဆိုတာ sixth form လို့ခေါ်တယ် sixth form က year 12 and 13တော့နှစ်တက် A level နှစ်တက်ပြီးတော့ somewhere ဖြေရတယ် IGCSE လို့ပဲဒါပေမဲ့နည်းနည်းပိုပြီး advance ဖြစ်တယ်ပိုပြီး advance ဖြစ်တယ်ပိုပြီးတော့ specific ပိုပြီးတော့ detail ကြတယ်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဒါပြီးလို့ရှိရင် university ကိုရှောက်လို့ရတယ်အဲ့ဒီနှစ်နှစ်ထဲမှာရှောက်ပြီးလို့ရှိရင် university ရှောက်လို့ရှိရင် university course တက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် university course apply လုပ်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ် university ပြီးသွားလို့ university ထဲမှာလည်းသူအများကြီးရှိရ bachelor ရှိရ master ရှိရmainly masters and bachelors and after that it will be postgraduate got PhD or further masters in different degrees အဲ့လိုမျိုးရှိလိမ့်မယ် but အဲ့တော့ဘာကြည့်ရမလဲဆိုတော့အရင်ဆုံးဘယ် course ကိုတက်ချင်တာလဲကိုက A level တက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် A level ကျောင်းလေးရှာရမယ် University တက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် University ကျောင်းလေးရှာရမယ် University ကို contact လုပ်ရမယ် admission process တွေသွားရမယ်သူတို့လိုချင်တဲ့ entry requirement တွေဖြည့်ပေးရမယ်အဲ့တော့အရင်ဆုံးဘာတက်ချင်လဲဆိုတော့အရင်ကြည့်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် language school တက်ချင်လား language school ဆိုလို့ရှိရင်တော့it's just like 1 or 2 years depending on your language level and then you can find those schools where for example English ကိုပို့ပြီးတော့ကိုကတက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် English ကိုပို့ပြီးတော့လေ့လာလို့ရတယ်နှစ်နှစ်မဟုတ်လို့ရှိရင်အဲ့မှာ school မှာသူတို့native နဲ့စကားပြောနောက်ပြီးလို့ရှိရင် you just like interact communicate socialize that kind of thing and just like improve your English in general and I've met a lot of people who have done those like courses and yeah that's one of the
affordable and one of the easiest ways to come to the UK as well. If you want to study in the UK, just study in the UK with no hardships. So yeah, that's one of the things that people do as well, apart from the educational system that I just mentioned. But yeah, so that's the first point. Okay, second point ကိုသွားမယ် second point ကဘာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီကိုရွေးချယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကိုဘာတက်ချင်လဲဆိုတာရွေးချယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် second ကဘယ်အကြောင်းတွေရှိလဲဆိုတော့ရှာရမယ် like where do you look at ဘယ်မှာရှာရမလဲ like how do you look at, that's going to be what I'm covering in the second point. So the second point, sorry, I'll be reading out from my phone because I've got everything scripted here. But yeah, so the first thing like for example, let's say we want to study A levels or high school. Okay, high school နဲ့ A level တက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အခု high school ကို focus လုပ် high school ကိုကျွန်တော်တက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာလုပ်မလဲ UK မှာရှိတဲ့အကြောင်းတွေကို research လုပ်မယ် research ဆို study လုပ်မယ်ဘယ်အကြောင်းတွေကကောင်းလဲဘယ်အကြောင်းတွေကကျောင်းလာကဘယ်လောက်လဲ course curriculum တွေကဘယ်လိုသွားလဲအဲ့ဒါတွေကိုတစ်ချက်ကြည့်မယ်ကြည့်ပေါ်လို့ရှိရင်သူ website တွေရှိတယ် website တွေလည်းဝင်ကြည့်ပါပြီးလို့ရှိရင်သူတို့ rating တွေသူတို့ tuition fee တွေ entry requirement တွေ entry requirement ဆိုတာသူတို့ဘာလို့လဲဆိုတာကိုကြည့်ပါကျွန်တော်အခုဒီမှာ website ရှိတာကတော့recommendation ပေးတာတော့ Independent Schools Council ISC လို့ခေါ်တယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင် Boarding Schools Association BSA or UK Boarding Schools Guide, so that will definitely help you for post high schoolပြီးသွားတဲ့အချိန် IGCSE ခုနကကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်း IGCSE တက်တဲ့ level or A level တက်ချင်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီဟာတွေကိုကြည့်တယ်နဲ့ပြီးလို့ရှိရင် if ခုကြည့်နေတဲ့ video မှာကျောင်းသားတော်များပါမယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်အဲ့တော့ if you are a prospective student who wants to get into a high university or a high performance school, then make sure to check the rankings table on which school is the best and contact them and just go through the same process, and which I will just later cover on in this video as well. So first is check their websites, just Google up, very simple, just like UK top ranking schools, UK top ranking A level schools. Okay, so yeah, that's it. Andအခုပြောနေအောင်ကျွန်တော် story လေးပြောမယ် story လေးဆိုတော့ကျွန်တော်ဘယ်လိုဒီ UK ကိုရောက်လာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီ website တွေအပြင် careers fair လို့ခေါ်တယ် careers fair ဆိုတာအဲ့လိုပွဲတွေရှိတယ်ကွာသူကဟိုကျောင်းတွေကပွဲတွေလုပ်တယ်အဲ့တော့ကိုကအဓိကနားဆွင့်ပြီးကိုလိုက်ပြီးတော့ရှာမှာပေါ့လေပွဲလုပ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်မြန်မာပြည်မှာတော့ဆိုရန်ကုန်မှာ I think it was Trader could be said or not, I can't remember, it was like 6 years ago, but at myပွဲမှာ like me and my dad we went together and my dad got a lot of pamphlets because like we were looking for a school to study abroad, and I don't know to a pamphlet တစ်ခုယူလာအဲ့မှာ Oxford International College လို့ခေါ်တယ်အဲ့ pamphlet တစ်ခုယူလာပြီးတော့အဲ့ pamphlet ကနေပြီးတော့ကျွန်တော် contact ရတော့ကျွန်တော်တို့ရပြီးတော့ကျွန်တော်ကျောင်းတက်မဲ့အချိန်ရောက်လာတဲ့အချိန်ကျတော့ကျွန်တော် research လုပ်လိုက်တယ်top ranking A level schools ဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့တော့ A level တက်ရတော့မှာပါတော့ကျွန်တော် IGCSE ကမြန်မာပြည်မှာလုပ်လာတော့အဲ့တော့ A level တက်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် top rankings A level school in the UK လို့ရလိုက်ချင်မှာတော့ OIC က top 1မှာပါလာတယ်အဲ့တော့ OIC ဆိုတော့ Oxford International College ကခုန pamphlet ရတဲ့pamphlet ရတဲ့ကျောင်းကtop ranking မှာပါလာတော့ကျွန်တော်အဲ့ ranking ကိုရှောက်လိုက်တယ်အဲ့ pamphlet ကနေပြီးတော့ contact detail ပေးရ email ပေးရ like website တွေဝင်ကြည့်ပါပြီးဘယ်လောက်ကျောင်းလာက entry requirement တွေဘာလို့လဲဥပမာ IELTS score yeah, it's like etc, like all the things like English language competencies assessments and those kind of things. So that's how I basically got contact with them. And yeah, don't hesitate to contact them. သူတို့လမ်းပြီးတော့ဆက်သွယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူတို့ကဘာလို့လဲလမ်းမေးတယ်ဘာတွေလုပ်အောင်လဲ admission process ရှိလို့ရှိရင်ကို test ဖြေရမယ်ဆိုတော့ test ဖြေကွာform ဖြေရမယ်ဆိုဖြေအဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုပြီးတော့မှနောက်ဆုံးကြလို့ရှိရင် yeah, it's just like they tell you whether you got the place or you don't. So yeah, that's my little personal story, and the point is keep your ears open, like try to listen on any matters if you are in this kind of scenario where you're looking up to study somewhere else, and you just go to like every single fairs and meet like every single like schools and like schools, universities, any like educational institutions that you want to like that you're looking for or that you might look in the future, because like
ပြောလို့မရအောင်နောက်ကြရင် like in 2 years time you will need those helps, and it was really helpful back then. So yeah, just look out for them, and yeah, that's point number 2 covered. Okay, point number 3 are entry requirement ပါခုနကျွန်တော်ပြောလိုက်တယ်ခုနကျွန်တော် briefly ပြောလိုက်တယ် entry requirement ကိုတေချာဆက်ရမယ်ဘာလို့ဆို entry requirement တွေကအရေးကြီးတယ် entry requirement can deny your like studies basically. So entry requirement မမိလို့ရှိရင်if you okay, this is where the Myanglish is like, you know, okay, back to the topic. If you didn't meet the entry requirements, or if you can't meet the entry requirements, then that is where you get denied or declined for the place that you are applying for. So make sure you check the entry requirements. Like for example, university solution entry requirement go to the university UK university ticket solution by English language proficiency, obviously, like IELTS score, TOEFL, and below I don't know, additional documents, recommendations letter, personal statements, obviously. It's a statement which you write, and it's a statement, I think it was like 5,000 words, and then you write how much you love the course. And then yeah, you just basically submit it to them, and they will like assess you from there onwards. And there are like some competitive programs which also have like interviews, aptitude tests, and portfolios. They will check your like aptitude tests, like I mentioned before, assessments, like, you know, admission tests, by entry requirement below shame. Yeah, below PNCM, but IELTS got booking 6လလောက်ကြိုလို့ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုကကြိုခုတည်းကကြိုကြည့်တာပါအဲ့လိုပေါ့လေခုတည်းကကြိုကြည့်ရမယ်အဲ့လိုပဲပေါ့but yeah, that's pretty much it for point number 3. Alright, so point number 4 is I'm gonna well, it's not actually point number 4, it's more of a general. I'm just gonna summarize and tell you guys the process of the whole study in the UK thing, and how you can study in the UK. So the first thing, as I mentioned, you choose your course, choose your university, choose what you want to study, the type of thing. And I've mentioned where to look for as well, so that you can choose where to study. And the second thing is entry requirements. Check the entry requirements, which is really important. And then once you've checked the entry requirements, and once it's a green flag, meaning that you have decided that this is what I want to do, this is what I want to apply, this is the school that I want to get into, this is the course that I want to study, then apply for the course. Very simple, just apply. Just like apply for the course, and then afterwards you will receive a CAS. UK ma CAS လို့ခေါ်တယ် CAS ကဘာလဲဆိုတော့ confirmation of acceptance studies ဘာလို့လဲဆိုတော့သူက apply လုပ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျောင်း placement ရလို့ရှိရင်ကျောင်း offer ပေးတယ် and then you accept the offer. Down below you apply for the role and John accept your like application, then they have decided that you will be attending. Through a go shall be lame government website and APO. CES shall be CES confirmation of acceptance studies. You give my John number got you visa shall like a number visa for student visa application. And the next point is student visa. So apply for student visa. Student visa as usual, book the appointments in an embassy, like in a British embassy, or through agents, which are very good options. I would strongly recommend actually no, I wouldn't recommend agents. I mean, it depends on which agent you get. So yeah, just like look out for other options, and there are plenty of options. And do keep in mind that everything that I'm telling right now, like, it is very subjective. So it's just my opinion and what I'm sharing, and everything can change with time. So currently it's 2024 November, and there might be things might change later on, so just keep in mind. Okay, and apply for student visa. So normally for me, before I applied, and it was TFO, you know, apply like TFO visa. Normally student visa is called TFO visa လို့ပြောကြတယ်လေ UK government official website မှာဝင်ကြည့်လို့လည်းရတယ်ဖတ်လို့လည်းရတယ် so yeah အဲ့ဒီဟာကို TFO student visa ရှောက်လိုက်တယ်ရှောက်ပြီးလို့ရှိရင်သူတို့က
CS တောင်းတယ် CS ကိုပြရတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကိုကကျောင်းလာကပေးနိုင်တယ်ဆိုတာကို proof of funds ကိုပြရတယ်ကိုကကျောင်းလာကပေးနိုင်တာပါပေးပြီးတော့တက်နိုင်တာမဟုတ်တက်နိုင်ပါတယ်ဆိုတော့ပြရမယ်ပြီးလို့ရှိရင် bank statement တို့ sponsorship letter တို့အဲ့ဒါတွေလည်းပြရမယ်ပေါ့နိပြီးလို့ရှိရင် English level proficiency English စကား level ပြောတတ်တဲ့ IELTS ဘယ်လောက် band score ရရမယ်တို့ TOEFL ဘယ်လောက် grade ရရမယ်တို့အဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့နိပြီးလို့ရှိရင် TB ဆက်ရမယ် tuberculosis testing လည်းရှိတယ်အဲ့ဒီ procedure တွေကတော့အကုန်လုံး government တွေမှာရေးထားတယ်ပြီးတော့ဘယ်လိုသွားမလဲဆိုတော့လည်းရေးထားတယ် like how do you like test it out ဘယ်မှာသွားဆက်ရမယ်တို့အဲ့လိုမျိုးလည်းရေးထားတယ်အဲ့တော့ပြီးလို့ရှိရင် and health surcharge ဒီမှာ IHS လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီ charge ကနည်းနည်းတော့များတယ် immigration health surcharge လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါ UK မှာမရောက်ခင် visa လျှောက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒါအမြဲပေးရတယ်အဲ့ဒါyeah လူတိုင်းပေးရတယ် like student တိုင်းပေးရတယ်ဘာလို့ဆို UK မှာနေရော healthcare coverage ကိုသူကit's essentially a healthcare coverage for the UK for your UK studies and yeah that's it and then after that comes financial preparations အဲ့တော့ခုနပြောလို့ပဲ tuition fee ကိုပေးနိုင်တယ်နေစရိတ်ကိုပေးနိုင်တယ်စားစရိတ်တွေကိုပေးနိုင်တယ်အဲ့ဒါကိုပေးနိုင်တယ်ဆိုတော့ပြရမယ် scholarship ပါရှိကြလို့ရှိရင်လည်းကောင်းတယ် scholarship ပါလည်းပြရမယ် funding တွေလည်းပြရမယ် yeahအဲ့ဒါလည်းပြရမယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင် number 7 once you've done that and you got the visa yeah just get ready to travel Myanmarကနေပြီးတော့သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် Myanmar to London it's like 5,000 miles or something 12 hours flight depending on which flights you take minimum so yeah just prepare to travel range accommodations ပမာနေမလဲဆိုတာကြည့်ကျောင်း school boarding ရရှိတယ် university ဆို university boarding ရရှိတယ် boarding school ရရှိလို့ရှိရင်လည်း boarding school တွေဆိုလို့ရှိရင်အဆောင်ပါပြီးသားဖြစ်တယ်ပါလို့ရှိရင်လည်းဒီမှာအိမ်ဘယ်လိုငှားမလဲဒါမှအသိရှိရတဲ့အိမ်အသိနေလည်းရတယ် so yeah there are different processes that you can go through and yeah visa ကိုပြန်ကြည့်ပါပြီးလို့ရှိရင်ကိုလိုအပ်တဲ့ document တွေယူလာပြီးတော့ immigration ဝင်လို့ရှိရင်ကိုပြဖို့အတွက်ဟိုမှာ TB စစ်တာတော့ yeah IELTS certificate တွေပါတော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့ပြီးတော့ most important thing ကတော့ကျောင်းရဲ့ acceptance letter ဒီကျောင်းကကျောင်းကိုလက်ခံလိုက်တယ်ဒီကျောင်းကိုလာတက်တယ်ဆိုတော့ပြအဲ့ဒါအဓိကပဲ and yeah apart and finally arrival so at arrival you're gonna get into the UK yeah welcome to the UK and yeah just like get started contact your university and there'll be like plenty of people to welcome you and you can just register like below they will give you a BRP card BRP so where is it where's my BRP oh actually here yeah so like BRP is like a card something like this I'm gonna show it for because it's confidential but yeah this is a BRP card BRP ကလေးပေးလိုက်မယ်ဒါပေမဲ့အခုလာမယ့်နေ့မှာရှောင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အခု 31st December 2024ကနေစပြီးတော့သူ e-visa ပြောင်းသွားပြီဆို BRP ရောမပေးတော့ဘူး but like online ကနေရှောင်းမယ်သူတို့ process တွေ government website မှာပေးရလိမ့်မယ်ပြီးလို့ရှိရင် they'll tell you once you get accepted and once you get the student visa so don't worry much about it but yeah and yeah I mean like that's it and then once you hear welcome to the UK and that's it and one final thing international ကျောင်းသားဆိုလို့ရှိရင် part time လုပ်လို့ရတယ် but maximum cap ထားတယ်နိုင်20တပတ်ကိုလုပ်လို့ရတယ်အဲ့တော့တပတ်ကိုနိုင်20လုံးဆိုတလားဆိုလို့ရှိရင် it's just max နိုင်80လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နိတနားယူ I think from my experience you know part time လုပ်တော့ဆိုလို့ရှိရင် I think it was like £10 or something so I think you'll get like if you max out use 20 hours then you get like £200 a week so which is not bad if you work part times yeah I think that's pretty much it from me and if you guys have any questions သိချင်တာရှိလို့ရှိရင်အင်္ဂလိပ်လိုပြောလိုက်လို့မြန်မာလိုနားမလည်လို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော် leave it down in the comments comment ထဲမှာရေးထားပေးပါ like so that I can reply it to you guys and yeah hopefully give you the answers that you want so yeah if you have any questions let me know as I've said thanks for watching and I'll see you guys in the next one my name is Vincent peace out